Zimene apanga America anthu ambiri ayidzudzula kwambiri chifukwa aphunzitsanso boti linaso ku Venezuela m'madzi muja osalifufuza kuti botoli ndi lotani kaya muli chani, ndiye anthu adzudzula kwambiri. Clinging presumably to the wreckage of that boat. Again, as I said, I think you guys are sort of not listening fully to the statement I've provided. Admiral Bradley worked well within his authority and the law, directing the engagement to ensure the boat was totally destroyed and the threat to the narco-terrorists, to the United States, was eliminated. And for any further questions about his thinking, I would defer you to the Department of War. I obviously wasn't in the room for the Welcome back to the YouTube channel. Cameras. Akuluakulu tilowe ku Venezuela kukuoneka kunena kuti Nicolas Maduro amene ali president wa dziko la Venezuela wakana zimene akufuna Trump anamuza Maduro kuti akulu tatulukani mmenemo ndi banja lanu muthawe dziko lino lake chifukwa ifeyo sitikufunani kumenekoko chifukwa kuti inuyo ndinu dictator president chankhanza yetu ndi iyeyo wanena kuti ayi izo zonse zingatheke ndipo ifeyo ndithu ine ndidakalima mudziko muno. So komanso iye wapitiliza nthu kuyankhula kunena kuti ifeyo sitikufuna mtendere wa ukapolo chifukwa umene ndoti mwandipasa mtendere koma wa ukapolo, right? Okay, kuti ndichoke ndipite kwina kwake basi ndikhale mtendere mtendere okhala nawo koma ndiwe kapolo ngasi kuthawa dziko lako akuchosa dziko lako. So iye wanena kuti mtendere wa ukapolo ine ndesi kuti umenewo tingauvomerera sitingauvomere ifeyo ine ndili nganganga mu dziko langa la Venezuela. So komanso anayankhulanso kunena kuti makhala USA mawiki onse amene apitawa miyezi imene apitayi iwowa akhala akumenya nkhondo ku Venezuela ko kumano nkhondo yake ya mu ubongo imene imachita kuti psychological war yongwazo za anthu iniyo imagine niyo pakwano pajapo ndithu kwanu kuti mimi makhala kwanu kuti basi kungobweza asilikali kubweza ndege kubweza zimachani kaya zimabomba zimagama zoponya mabomba zichaka chani zingopanga surround kwanuko imene si nkhondo imene. That's a war. Imene ndi nkhondo ya mubongo like ufuna kumango pasani mantha basi nde azungulira dziko lonse bacha tokanitana kale and pano basi zili bwino kumene ku Venezuela ko chifana ngasale sazungude kumano kodi abangatake nditi. So izozo iye wakana zomatuluka kumapita ku dziko lino lake so koma the first one mufanda kufusa ndi limodzi ndifosona kuti mukumuona Nicolas Maduro zimene akupanga choyambirira ndikufuna muganize kwambiri chifukwa mamedia awa nthawi zina zake amakhala nthu amakhala kuti akunama nthawi zambiri. Okay, iyeyo akuti ndi dictator wa dziko lake iye amatere okay fine koma ndikufuna muone niyo picture imene ya dictator amakhala bwanji. Iyeyo no mabodyguard mutakuona akumafika pa stage paja kumangovina ndi anthu amba kumayenda msewu ndi anthu amba no mabodyguard kuti mabodyguard kunduko iye ndi anthu ake amamvana zawo zabwinobwino. That's why onse limodzi apanga zimodzi nkhani ndionena kuti iyeyo sakugwirizana ndi ma terms and conditions zimene akumamuuza zimapolisi zake iweyo makuti and iyeyo wapanga discover njira imodzi ino kuti akufuna abe oil mafuta ayina America ifuna ibe mafuta then mpaka na ndithu alembera kubunge lalikulu kalata kuna kuti izi awani mapulani amene America ikufuna ichite ku Venezuela. So yeah, that's it. Nde mutakuona mmene zimakhalira minakumakhalira like dictator unoone ngati dictator ngati mamudziwa dictator ndo anakakhala kuti amu chingira kale mbali ndoti zima bodyguard, right? Sanga maruluke choncho public choncho kumakavina chanchani zindizi cause ndoti anthu amudziko musamufuna kale afuna taphedwa ndi amakhala ndi mantha amakhala ndi mukudziwa kale so new situation uyu mukuti dictator, right? So ma propaganda ena
amene ndithu anthu azungu amachita actually pena makitokhaso tiziganizaso kuti magazi munthu uyu tamuona zimene akupangazi uyu akuti ndithu uyu ndi chichidikitira chimenechi akumatani cheka akumatani ndikutena ndi anthu ake asiyeni anthu akhale ndi dziko lawo asiyeni anthu akhale ndi dziko lawo azikhala amene mwaufulu osati kuti mupite musinthe boma basi foti iye agwizana anthu ena ake kenako mwamenye kenako mwalande mafuta au mwaberebere then kenako musandutse Libya. Okay, pankhani yomweyi tiyeni tipiteni ku ena ake mina amaona ngati kuti ake zinthu zina timangokamba mbudzozoti ipene kuti ku Libya kuja ku kasolidwe mbudzozoti amene mabodza amene anapereka mzunda even ndi Netanyahu mzomezo mabodza amene anabweretsa mu Netanyahu kuyambira ku Libya kuyambira ku Iraki nayo kamene ku Irani ku ngani zake Netanyahu and Netanyahu sanambire pano anambira 2002 kwankho ndi maseneta ku America hayi wakuti ofundika hayi Libya ujeniso zakuti basi kungopeka mangabodza amene anthu amene wapanga mabomba ndi akupikisana ndi ofuna kuti ngwachosa nkhani yake siyofosa kuti kodi anthu awo tapolisati iye kumauza America ndanaza nondo nkhani yake siyofosa kuti apolisati koma nkhani yake zikhala kuti tapolisiri zero Netanyahu zimenezo nde ena amona ngati mangomuda makuti munthu amene ujayi ndi munthu woyipa kwambiri ndi munthu woyipa ndi amangopeka mbodza ndi tamvetsa taonelani mwina mkhozo madabo makayikira. Are there any other nations that you would recommend that the United States launch preemptive attacks upon at this point? The answer is categorically yes. The two nations that are vying, competing with each other, who will be the first to achieve nuclear weapons, is Iraq and Iran. A third nation, by the way, is Libya as well. Libya is, while no one is watching, under the cloak, is trying very rapidly to build an atomic bomb capability. So you have here now three nations. Not surprisingly, all three have been implicated in the past in terrorist activity using the clandestine means of terror and proxies. Now the question is, what's your next step? Knowing that three of these nations are developing nuclear weapons. This is not a hypothesis. It is fact. Iraq, Iran, and Libya are racing to develop nuclear weapons. So now what is the next step? I believe that the next step is to choose. It's not a question of whether you have to take action, but what kind of action and against whom. Yeah, amen ndi Netanyahu kwiro longosola bwino ngati zayi ABC ndito ndiro pano patsopano mayiko awiri anatheka Libya komanso Iraq zinatheka zimafunazo koma zinapeza zoti actually zimene amakamba zona za Iraki Saddam janangonamizira pano zinadziwika. Even Trump also nakupasana video Trump pena mana kuti tinanamiza za Saddam yanjani tinangomupolele tinango unonga Putin's a killer. A lot of killers. Trump A lot of killers. Why you think our country's so innocent? You think our country's so innocent? I don't know of any government leaders that are killers anymore. Well, take a look at what we've done too. We've made a lot of mistakes. I've been against the war in Iraq from the beginning. Yeah, mistakes are different Made than... a lot of mistakes, okay, but a lot of people were killed. So, a lot of killers around. Ma video amene timapereka da 40 at least mzikhani mumbone. Komano chifoti mayiko awiri anatheka latsati dziko limodzi imene ili Iran. Every time imene Netanyahu akapita ku America amakauza ku America, please talephunitseni dziko limeneli, please talephunitseni dziko limeneli ila Iran talephunitseni limeneli. Ulendo uluso mene angapita ku America, ulendo uluso ndi nkhani yake makhala yabodza kuti panga nuclear ndi panopa akuti apeza malo ena ake ku Iraniko
pambepo kuti Iran yopayo khainana kuti akuluakulu ifetu zamanyukirazi ayi ngati ngakhale nyukira ndi kuti ndiya peace ya mtendere osati yazida yayi fama manyukira pacha amakhala magulu awiri pali ina yazida imene akukwanizayo koma pali ina imene apangira magetsi za ulimi ma satellite zambirimbiri zofunika komano osati za mabomba ndi yanakana kale koma pano pakuti satellite yathu yaona malo ena ake malo amenewo akuoneka zoti ndikuphiri koma kuoneka zoti kulize mabomba kumene kuoneka kuzokhala ibe kuzokhala nuclear amene andi akuzokuphulitsa atero mukundiuza kuti takhulupirireso dziko lakhulupirireso Netanyahu mundiuza choncho after kunama ku Libya nkukanamasiza ku Iraq takhulupirire cholinga chake basi America ilowe nkhondo basi yaite ndikaphulitsa umene koko so apapa kuti apeza ndi iwowa akuona kuti afuna Israeli ari ifuna ipange ifuna iphulitse iyambe ndiyo kuphulitsa Iran kachikenaso. Remember kuti nkhondo yasina athe kumali pa ceasefire ngati mumatsatira bwino news Israel inanezana kuti basi pakhale ceasefire tiyimikire ka Israel koma Iran inkakana ikati hayi mfamo kakonzeka tiyendepitulizeni mmene ukhalira right ndaba bantu akonzeka msopano abweyaso ndala afuna iyambeso koma kuti ikayamba ikhala itali kwambiri akurero ndetiona koma Iran yauza kuti chabwino koma ndikuti basi zakhale so 2-3 days 1 week ena koma tati ceasefire ayi iyi idzapitilire pati kaona kuti zakhala bwanji kwena. So yeah, that's it. Nde ikununkhiraso kumene kuko nde aliyesa akwana kuti aliyesa wakonzeka kuti ife takonzeka kupanafunsa ndikumati inuyo muona zoti why Israel wapanga nkhondo ndi Iran iwo ali ndi chifukwa chotani iwo ndi masuperpower chifukwa ngati zifukwa zake zili zonena kuti ndi nkhani yokhuzana ndi nuclear amene amayang'ana za nuclear ndi ndani kabungwe kaja ka atomic agency kaja kamene kamabwera kuzipanga check zina America ngati superpower ndimene bakhala kambirana zina titere ndifake poyamba nkapangana negotiate poyambira pacha makambirana mpamene Israel nangodumpha haba stand kangopanga attack Iran cha kusokoniza mane kukambirana kuja like iyo ili ndi wanji kuti pakana izika principle iko ena pamenepo pane nkhani mene pane pali funso chifukwa kuti zimene ankafuna zija kuti mayiko atatu amati police apa anayiuza US inakagwira ntchito inapolisadi Libya ija nkhani ya ku Libya ku Iraq anayiuza US inatani inapitadi apa ku Iran US sinapita ndifuna iye amona kuchedwa amen ndikambe ndine ndakayiyamba amakauza iwe kuti apitani akayiyamba amafuna apa tufuna tuzida yanchani amayikoka nthu ya America kuti iwelerepo nkhondo imeneyi ku America imene amake mazakhape yetu ayi for the why right. So ngani zake ndi zimenezi ndi ku Iran so nthani yake ithasa kuphulika pakati pa Iran ndi Israel. They just will keep you updated with the kinds of guys. Thank you so much, Malawi cameras.